別に一言も何もないですが、ただ展覧会を見た時に今回の僕は結構すごいいい展覧会だなと思ってエリちゃんともずっと話をしてたんですけど、それがやっぱりなんかあんまり今話しているようなこととかを考えなかったんですよね。要するに西洋のこととかそういうことをカタログ読んで初めてやっぱりそういうことも考えてるんだなとか悩みを持ってるんだとかってことは、まあ多分キュレーターはそれを作る前までにすごくそういうことをこう考えてどういうふうにするかっていうのがなってなったとは思うんですけど、でも展覧会を見た感じで言うとやっぱりそういうことよりもなんか本当に今アラブで起きていることとか、それがやっぱり結構世界の流れとも本当に同時的にこうつながっているし、それはすごく深いところまでこう理解できなかったとしてもすごく感じるものがあって身近に感じたりとかもするし、でとってもやっぱりなんかこう展覧会の重さがすごく良くてチャラついてないっていうかねでチャラチャラしてる最近のやつよりもなんかよっぽどやっぱなんかこうドシッとしたっていうかで、だからなんとなく今話してるようなこととか実は僕が展覧会見た感想で言うとすごく枝葉のことを今話してるような感じがしていて、幹はもうちょっとなんか本当に同時代の人間がなんかこうとかそういうような人間の生きている感じとか政治に翻弄されている感じとかなんかそういうことをやっぱ結構国境を越えて共感しましたよね。そういい意見だと思って、もっと本質的なところに行きましょう。意見は何かあるかな。ハリルさんとかハラールさんとかパス。No, yeah, he said that what we were talking about is a little bit more like a branch of things, and there must be something more important through this exhibition, which is maybe the kind of sharing the reality of this today's world or the problems of this world, and you live through that, and that he felt in the exhibition. Well, I think the most important thing from this exhibition is the message that also the Japanese audience get from our works, the artists who already participating in this exhibition. But it's also, I mean, for me it's so interesting just to be here for the first time in Japan with the excuse of showing my work, and this is for me it's so much interesting just only to come to Tokyo just for tourism. I was telling Mero just before that I feel so much rich now that meeting the Japanese artists and seeing their work, because we are so much disconnected from this part of the world, and we don't follow what is going on in art or in other kinds of that's my Harim, do you want to say something about the show? What is the important thing in the show? I really think that this show or next other shows, it will not change too much. Because people, for example, people in Japan now they are seeing the Arab artist, Arab work in this exhibition. I think people they became more lazy in this years, or maybe they was lazy from the beginning of this life. We don't need to let them know about Arab and to share thoughts just through art. You know, there is many. Can you hear? There is many ways they can communicate and we can understand each other. It's not just through this show, because imagine this show, how many people they will see through this show, huh?
but streets is full of Arab and African and normal, ordinary people. They can understand each other, and they can not only through art or just through one exhibition every 200 years maybe. Then I appreciate it. I appreciate this show, yes, really, but it will not make a big difference. How would you communicate in the, in the street if you don't speak the language? I mean, we are not here only to see African and Arabs. It's also to mingle with the Japanese culture and meet Japanese people, not only in art, of course, but also in the public places. If I don't speak Japanese and the other person doesn't speak English, how would I communicate? For me, it's through what I do. It's because this is I want to deliver a message, what is inside me. So that's why I do art. It's not only looking who is there and talk with him also. Yeah, of course, it will help. I'm sure about it, but I meant that there is many ways also to communicate. I'm not saying it's just nothing. Yeah, but I mean here, I don't have this broad facilities to communicate. I can only communicate in this way. Okay, then do it. Nobody is stopping you. Yeah. Okay. Yeah, continue doing this. お互いの議論になりそうで面白そうではあるんですが、ちょっとここでそろそろですね、会場の方々からも質問などを受けたいなと思うんです。で、全員の方がここに上がってますので、これまでのお話を聞いたりして、こういうことは一体どうなんだろうということがあればですね、質問をお受けしたいなと思うんですが、どうですか。はい、真ん中の方お願いします。スイッチを押せば聞こえるんですね。すみません。はい。共通言語っていうお話と、それから各国の文化っていうか、アイデンティティというお話がありました。で、一つは共通言語というのはすごくよくわかるんですけれども、まず一つはそれぞれのアーティストの中からにじみ出るものっていうか、その今まで影響を受けたものっていうのも一つあると思います。それからもう一つは他の人にそれを発信するわけだから、求められるものを作るっていうところもやはり皆さん持ってるんじゃないかなと思っていて、そうすると日本だと日本のものを日本人に受けられるもの、アラブだとアラブに受けられるもの、そういうものを作ってしまうようなところがあるんではないか。そういうふうに、それぞれやっぱり何らかのそのなんていうかな、こういう文化に根ざしたものが出てくるんじゃないかなというふうに感じていますが、その点については皆さんどのようなお感じでしょうか。結構面白い質問だと思うんですが、ちょっと待って、こういう多分アラブの作家に聞きたいんだと思うので、先にちょっと返事を聞きたいと思うんですが、質問は分かりましたかね、ハリームさん。あるいは、Did you get it? Well, when I do a work, I don't put into my consideration whether the public will get it or not. For me, the most difficult part is how I deal with the work. And of course, eventually there will be a part who will get it, and there will be another part who won't. But I think this is, it's in, if you write an article also or write a book, people will get it or not get your idea. So I don't think the artist should put to consideration how the audience will accept it. I think he should be just true with himself. Any comment to that?
Yes. Can you remind me the question, please? When you make art, do you consider the audience and particularly the audience in particular country or culture or whatever, or the place where you came from, or? Yeah, I put in my mind always that I should produce art for not for only people live around me, not only for Iraqi or for Arab or European. Always I have this guideline to do something even for animals to understand it or to enjoy it, not only people. So it means that you think of very wide audience, not a particular. Yeah, never. I really don't see any difference between any people. Not particularly, not for market. I'm lucky I sell a lot, but I never I never make the work just because I know people they liked and they will buy it. But I really, when I produce my work, I really have in my mind always guideline. I don't want to repeat what I say, but I never have special audience. And I'm serious when I say that I even produce my work not only for human beings, also I produce it for animals. And I really believe that they enjoy it or they can understand it. 小泉さんどうぞ。多分聞きたいというか、なんか私は2年間オランダにいた時に周りで外国人のアーティストがたくさんいるような環境で、オランダでやった時に多分おっしゃっているようなことをやっぱり考えざるを得ないような状況があったというのは、やっぱり、オランダの国にの機関に呼ばれてそこに行くからある程度何かそのエクスペクテーションがあるんじゃないかっていうふうに思ってしまうんですよ。日本人だったら日本人らしい作品を作るとか、中東の出身の作家だったら中東の作家らしいものをで求められてるっていうふうに感じてしまう、どうしても感じてしまうし、そういうものがやっぱりこうやってバーンってなんていうんですか、評価されるのを見るとそういうことをしなければいけないのかなって、みんなどこかしらでその悩むピリオドというのが経験としてありました。それでもそこでそういうエキゾティシズムっていうんですかにあまりとらわれすぎてしまって、そのキャラクターを演じられる人もいると思うんですね。でもそれを演じすぎてそこにとらわれすぎてしまうと、あまりアーティストとして幸福でなくなってしまうケースというのが多いんじゃないかなって結構感じる人は多分多いと思います。それでそこで常にフラストレーションがあって、でその先に行く人というのは多分何かしらそこで自分なりに決着をつけて、で自分なりにアーティストとして幸福に生きる道を何かしらその人のできる範囲で見つけた人たちなんじゃないかなというのが私のなんとなく経験ではあります。はい、よろしいでしょうか。他にご質問は。はい、その前の方。